Ini amah anitata polaksanai katantulu ungkup Tuhan tabe hawang ngaran Tuhan takam Yesus Kristus. Ungkup Tuhan isana kasihi daya Tuhan takam Yesus Kristus. Lengan Allah Ta'ala matakam hang andrawiti hanya iru na alap teka Samuel sapalanungkai kalaan roam pulu bagi Isa hampe roam pulu dime. Isa Samuel kalaan roam pulu bagi Isa hampe roam pulu dime. Baris ungkup Tuhan Isa nasinta daya Tuhan takam Yesus Kristus. Neo serita hi David Andri hi Yonatan yiti pasti ulun Kristen rama Isa karasa. Dan amun takam neo basurah sarita neo ipangahengau Isa terkenal hanya iru cerita herewe hiti. Dan terjemahan baru Lembaga Alkitab Indonesia ngantuh herewe hiru sahabat. Nah neo sahabat habuang pamelum takam khususnya ulun maanyan iru pada ulun maanyan kataru. Naan ngantu sahabat, naan ngantu sihabat tergantung pajuk nih. Kude sihabat atau sahabat iti gaha napantaru iru neu hal-hal isa gaib isa tau ngarawah kude here lain ulun murunsia. Nah ini ama pulaksanai katantulu isa nasinta hawang Tuhan takam Yesus Kristus inun luan puang na antuh hengau atau wa tangke kude sahabat wangun ni sahabat iti antuhan isana ihau lalu naserap teka bahasa Melayu atau bahasa Indonesia. Udah yang kesempatan yiti hangka tika yiti takam puang neu sahabat isa neu hal gaib yiruneen kude takam kadinung dan mantaru kala awe banget maeh palus maeh tatu uni hi David Andri hi Yonatanina ipangahengau. Here ipangahengau hampe labis teka ipangahengau. Hampe labis teka ipulaksanai. Nah inama katantulu Isa nasinta hawang Tuhan. Pipari tuuri etni hererwe hitineen ipangahengau labis teka ipulaksanai runeen. Laku ampun maaf. Naan ulun hampe ngantuk hererwe hiti ipangahamen ipangasinta upu same Andri upu sabujur ni puang kalahiye. Ungkup Tuhan isa nasinta hawang Tuhan amun taka membasa Samuel sapalanungkai kalaan waluwalas bagi Isa terjemahan baru Lembaga Alkitab Indonesia kaeyau berpadu jiwa hingga bahasa Ibrani kasyar Isa arati ni nang kansing, nang pisit, nuruk atau tahuruk. Kamulek lagi mengasihi tekaan Tuhan Ahab atau Ahabah. Isa amun habuang Septuaginta hanya iru Alkitab bahasa Gerika atau Yunani na antuh teka antuhan agape. Kamulek habuang Samuel Isa palanungkai kalaan ruam pulu bagi pitualas nastakam andrawiti pada na antuhan agape. Hang ave Yonatan malelu sinta hi David ialah hanya sinta tengak ni ngaraerai. Nah amun kahiye ini ama baris ungkup Tuhan palus takam ka itu. Bahwa perintah Tuhan Yesus hawang Matius 22 ayat 30 suei sinta ulun ialah matengak ngaraerai iti pada hanya makai bahasa antuhan Isa same hanya iru agape pada arati ni sinta hionatan ma hidawit iti kasih ni tu banget hante sesuai seturut pada Andri perintah teka Tuhan Yesus Kristus. Itati hionatan Isa tuu malelu hidawit yitinien yalah ni musti hanya midi antara rueh. Inun hanya midi amah ni ulun matu ni palus raja ni atau hanya midi hengau ni hi David kiruneen.
Amun hanye midi hi David inun arati ni hanya iru durhaka ma ulun matu ni. Ma amah ni, ma raja ni lalu hanya tau panalaen. Amun hanya midi hi David hengau ni. Kude puang kairu isa na tantarang matakam hawang nastakam hang anrau yiti. Melainkan midi kabahumen ala tala palus pada nantarang inun isa hala. Yonatan puang jahat maamah ni. Hanya midi kebenaran. Isa napidi deak ni. Hanya pada hamen nyelamat amah ni. Himpan amah ni karasa bahwa munu ulun isa puang bahala iru adalah hala. Puang buah, puang bujur. Padahal baris ungkup Tuhan amun neuni Yonatan yiti anak tungkan raja. Hanya patut jadi raja nganti amah nih. Kude ketika hanya kerasa mitah Nabi Samuel, hi David isa akan jadi raja, hanya puang muar mereka. Melainkan hanya narime Andri arai mehewu, Andri sanang ate. Kamu lek hi David pada puang KKN antuh ulun itati. Daya ipangahengau Andri anak raja isa berkuasa. Daya habuang bagi isa kawalu nastakam andrawiti hi David keeau. Amun kuki hala iu hanyu re-rai isa munu aku. Jadi hanya puang KKN. Baris ungkup Tuhan kebenaran nelang kasih sanatan tarang daya rueh ka ulun yitinien. Hampe here rueh nuruk janji ipa ngarawah puang ipa mulur puang ipa maladar. Palus hampe turunan Yonatan yai pada kahiye. Amun hanya selengak haut nanan dieni tatap here puang maladar hampe turunani. Anak raja isa banget maeh Andri erang ka ulun isa rari iti. Samula patut takam ngunu ani hang penah-penah pamilum takam. Hang andrau yina pada kalahiye. Daya rama kakekeen kon merunsia. Hampe ulun daya kakekeen yirunien asing urus asing pikir. Puang memikir ulun lain, puang memikir pulaksana ini. Hang buang ngiru pada dayanaan politik, sosial, budaya dan isa lain-lain ini. Palus ngulatakam pada tau puang ka itong mikir ulun lain. Nah teka here isa pangehengau yiti habuang ahi lelu Tuhan. Here ipulaksanai habuang ahi lelu Tuhan. Habuang kebenaran ala tala irunien. Kira ni tau jari hal isa takam seratang merenungkan yang penah-penah pamilum takam. Tuhan ngarawah dan memberkatakan kata Tuhan. Amin. Ini amah anitata pulaksenai baris ungkup Tuhan isana sinta daya Tuhan takam Yesus Kristus. Kamulek lagi takam yang ranah atei takam isa hawang laku dua. Nantu syukur terima kasih ma Allah Ta'ala palus takam ilaku dua ma ulun maratakam ilaku dua. Allah Ta'ala panante Tuhan kami arai mihewu ngantuh terima kasih siai Tuhan. Basa kami haut pa ajar lengan surat watnu isa berasis. Awat karawasan reket panan lengan watnu yiru yai Tuhan. Mabuang atai kami katantulu. Himpan ada kami wewung mulek. Tuhan Yesus hanyu haut ka eyau. Salamat ulun isa nyan renge lengan Allah Ta'ala nelang nyingu melihara. Tuhan haut memberkat nelang nantarang lengan watnu. Mak kami katantu. Kami ilaku awat karawah Tuhan. Himpan tau nyingu melihara. Hang buang atei kami. Isa mawitu bujur nelang berasis. Himpan lengan watnu. Tau mua palus welum. Kamulek ngunuan nelang yang keleh lengan watnu yai Tuhan. Ampi parekau atei kami nuu panan lengan watnu parentah watnu. Karawah kami Tuhan, himpan sinta Tuhan, sagalis atei aheng kami. O Allah Ta'ala isa pamaahi nelang pamalelu, kaeh budi nelang sinta lelu Tuhan. Tuu kakete lalea bawilah hang penah-penah pamilum kami.
Jaka Tuhan angaan magun sabar maahi malelu kami. Semula himat tu ulawah kami haut rusak eleh yai Tuhan. Ude Tuhan kami mengaku gahak tetuu. Kami karas nelang sulas anri ulun. Kapi nuuni samula ate kami murun. Allah talak kami ampun panan kahalaen. Kasulas kami katantu. Karawah ubah atai kami himpan kami. Tau maahi malelu ulun. Sinta ulun kala kami, sinta tengak kami ngara-era. Manyuk perintah. Karawah kami Tuhan, andri kapinu atai, himpan panan ulun isa uweng kahalaen andri kami. Kami tau ngampun here. Kala Tuhan haut ngampun tuyuk panan dosa penalak kami. Palelu kami yai Tuhan. Himpan ngampu Tuhan, andri kapinu atai. Himpan hapus welum kami. Kami tau ngalut noo kabahu menu. Himpan ngaran watnu isa semula berasis. Na hormat na tawat hang penah pamelung kami. Terima kasih siai Tuhan. Kami nyarah katantul welum pamelum kami habuang tangan ahi lelu watnu isa berasis. Mara Tuhan memberkat kami dan welum kami sesuai andri kabahomen watnu isa berasis. Habuang ngaran Tuhan Yesus Kristus, kami nyarah tengah daging amiroe kami, marak jari kabahomen Tuhan hang penah pamelum kami. Amin.